Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Kayabe la kaniting kapagmasusyan ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da Rizardas and Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Sara May Lugtu, Nimpa Rosimo and family, Dalisay and Laksamana family. Para king kapasalamatan ning mag-birthday, Luella Medina Angeles. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Pauline Dayrit, Socorro Garma and family, Julia Frances Rodriguez, Mario Teodoro, successful CPA board exam of Aliana Francine Baluyut and Micah Isabella Baluyut. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Remio Pangan, Clarita Duruelo, Pauline Dayrit, Milger and Antoinette Javier, Jessie Panganiban, Elaine de la Cruz and family, Annalisa Osorio, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Rason, familia nang Antonio at Josefina Guevara, familia nang Alfredo Junior at Amelia Julian, familia nang Bert at Angie Bautista, familia nang Imelda at Clifford Ray Umali, familia nang Eusebio at Norma, at familia nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louis, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Oliva, Maria Cecilia, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remio Senior, Victoriana, Soledad, Doctor Luisito, Christine, Aparicion, Elizabeth, Estrella, Faustino, Edina, Elpidio del Rosario, Francis Belandres, Clarita Elmaga, Teresita Ebalio, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Ban makasadya talang pagmasyan deting banal a misteryo, ganakan ampon sisian tala ring kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mula ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing minie sikanan king talasuyu mung i San Fernando, inyang mekipagkali ya karing kasalang ning kasalpantayanan, alang-alang king panalangin na, ipagkalub mu kekami ing akabiusan mi la ring kasalang mi king kaladua ampon katawan, iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo, Anak mu, Dios a mabie ampon maghari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang i Pablo atyu Corinto, misan a bengi menakit yang pamipatilip nung nu na sinabi ning Ginu keya, "E ka tatakut, bagkus isundu mu ing kekang pamagsalita, at e ka miminalub, uling kayabe mu ku. E na ka ananubalang ning ninuman, uling keraklan karing tau king siudad a iti kanaku la." Inya i Pablo, menatili ya Corinto, kilub ning pabanua't kapitna, tuturu na karing tau ing amanu ning Dios. Kanitang i Galion, mitulduan yang maging gobernador Romano ning Acaya, ding Judio misasanmetung la, dekap de i Pablo, at delum king husgado. "Ing taung iti," ngarang sinabi, "amuyutan no ring tau ban samba king Dios king paralan a makasalangsang king yuyutus ning batas." Inyang megmula neng makibat i Pablo, i Galion nganang megsalita karing Judio, "Nung iti sanang pisasabian makatungkul ya king metung a kamalian o metung a krimen a merapat, matulid a tutu ing pakiramdaman da kayu ikong Judio. Dapot anti na ning iting piamanuan tungkul ya karing amanu at karing lagyu at king sarili yung batas, ikayu mismu ing sukat lutas kaniti. E ku malyaring munye kayatulan tungkul kareting bage." Tinabi nong lumual king husgado. Pisaup-saup de i Sostenes ing pamuntuk ning sinagoga, at penumbuk de king arapan ning husgado. Dapot iti e na bitasang pinsinan Galion. I Pablo menatili ya pang kayabe ring kapatad karing Corinto, kaybat likwan na la at miglayag yang papunta Siria, kayabe no ri Priscila at i Aquila. Dapot bayu ya tinulak ing sasaken da, menata ya karin Cencrea at pepasatsat ne ing buak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ulitan taya pu. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ikong sablang tau, makpak kayu. King mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Dios a kakatas-katasan, sukat yang pitakutan. King mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Pepailalam no ring tau kekatamu, at pasakup no ring bansa kekatamu. Ya ing memili king labuad, at kekatang tuknangan, a bandi nang Jacob, a bina nang kaluguran. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing ari. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu mibangun neng ibat king kutkutan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing keyang alagad, Ikayu ring asin na ning yatu. Nung milako kalat ing asin, makananu mu pang abalik ing kalat na? Ala nang kasilbian, inya yugse na mu king lual king daramusakan da ring tau. Ikayung sulu na ning yatu, e ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad king babo na ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu at kaybat takpan ya mu king metung a panakal, bagkus ibilin ne iti king tune nang tumpakan, ba yang munye sala karing sablang atiu king bale. Makanyan mu naman sukat kayung munye sala king arapan da ring tau king kekayung sulu, ban kanita panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atiu banua. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaniting aldo pagmasyan taya ing piesta nang San Fernando, ing patulunan na ning kekatamung syudad, at ing patulunan na ning kabilugan arkidiosesis, Archdiocese of San Fernando. I San Fernando metung yang ari, ari ne ning Castilla ampon ning Leon. Metung yang taung maula karing birtud, virtues, ampon kayapan, at paintu na ing maging banal ya king sablang bage. Metung yang taung makatuliran, anggang pan karetang sekupan na, pepakit na ing ustisya, at maigpit ya king pamipairal karing batas. Metung yang taung maulang tata, inanad na la't peparagul ding kayang anak king takut ampon lugud king Apung Ginu. Metung yang ausan dang malyaring ausan a diplomatic genius. Uli na ning maula nang kayapan, at pisan metung na la ding miyayaliwang tau, at atin yang malalam a debosyon king Birhen Maria. Mikutkut ya ketang lalam na ning altar na ning Birhen de los Reyes, ketang katedral na ning Sevilla. At ing katawan na e melaso, balang anti kaniting aldo piesta na bubuklat deng pasibayu, papakit de itang keyang katawan. Atin ya metung a sinabi i San Fernando ngana, translation king English ngana, "Knowest that I do not seek my glory, but thine, not the greatest of perishable kingdoms, but the kingship of Christ on earth." Baluan yu ngana, aliwa ing paintunan ku ing sarili kung ligaya ngana, nune ing keka. Buring sabian king Apung Ginu, aliwa ding pekamaula at mawawalang kayarian, nune ing kayarian nang Kristo keti king yatu. Wa ari ya, meging ari ya, pero anggang king pangaari na, ing paintunan na yapin, ing paintu na yapin ing kayarian nang Kristo keti king yatu. Metung yang pialimbawanan kekatamu, ngening ya ing kekatamung patulunan, ing kawangis na, ing paintunan taya, pagdulapan taya ing kayarian na ning Dios. E wari, ing Ginu mismu yang sinabi, "Seek ye first the kingdom of God, and all these things will be given unto you." Paintunan ye pamu ing pamagari na ning Dios, at ing sablang bage mibie lang karagdagan kekayu. At balang pangadyan taya ing Ibpa mi, nanu ing sabian tamu? "Thy kingdom come." Datang sana ing pamagari mu kekami. Manalangin tamu king Dios a Ibpa ning sala a ibat banua, a mitakdang payaslagan taya karing pusu tamu ing kayang sulu king kapamilatan nang Jesucristong Anak na. Nga tamung manalangin, Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Santa Iglesia, pabusta nang sunlag ing dibinung sala arapan ding bansa, king ikapuri ding Ibpang atsu banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ban ding bansa, akua reng akit ing dibinung sala king ikapuri ning Ibpang atsu banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ban ing sala ning kasalpantayanan at lugud karing kasalang nang San Fernando, milipat karing sabla, para king katahimikan at kapayapan ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ban itangan at tukyan tamu ing pamimuna ning sala ibat king sala, at maging karapat-dapat ing kekatang sakripisyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli na sana king kayarian ning maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, sulu ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a miglalang king sala, burian mung mipasalan la ring sablang bansa king aslag ning bie, at pamanyubli nang mebie ning kabubugtungan mung Anak. Atukian mi sanang papunta king labuad ning alang anggang alang kapupusan a kapaynawan, iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, iti sanang malukang ain a yampang mi keka kaniting kapiestan na ning talasuyu mung i San Fernando, maging matampa ya sanang parangal king kapigaganakan keya, at makalinis ya naman sana king kaladua ampon katawan mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Uling mipailigayan ka karing banal a makapadurut keka, at king pangakorona mu karing meritu ra, kokoronan mu la mu rin ding kalam a tinggap da naman keka. King bie rang delanan, ampanganan mu kaming masampat a alimbawa, at upayang mibilang kami karela, at kasaupan king kapamilatan na ning pamamilatan da. Antimong milililungan king biga kareting e mabilang-bilang a talapatutu mu, miatdanan kaming matibe kapanaligan, king asadsad mi yang tuntunan kambe na ning kapibabatan ing dalan a tildu mu kekami. At tanggap kalupa ra king e kukupas a korona ning ligaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a mibubu king daya na, ban na kaming arinan kayupayan milub king alang anggang kayarian mu. King kapamilatan na mu ring Kristo ding anghel, migagalgal lang sasamba king kamalan mu, at ding sablang espiritung bibilug karing koro ning banua, misasanmetung lang daralit parangal keka, busta milauk la karing siwala mi ring karela, ngening king kapakumbaban ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating metulelangan matampa na kang pupurian, uling kapamilatan ning Anak mung Jesucristo, ing Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkaluban mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya na ning Anak mi Jesucristo ing Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, papasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua. Layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, pon ing sakripisyu ning kamatayan na, bilian mu kami sut keka. Pagkalam mu sana kekami pasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sana maging metung mung alang anggang daun keka, at papalirian na kami rakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, ing kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, kambe nang San Fernando ding sablang banal, pauli ning pamamilat tanda manali kami mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman ing panalangin ding pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anunu karin kami manaya makamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, Sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu ipnung kapanaligan a palugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban kasaupan ning pakalulu mi timawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadan mi ing panyatang na mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi Ginung Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon misan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting kapagmasusyan king aldo nang kebaitan ning nuan a talasuyu mung i San Fernando, king ligaya mung alang angga, alang-alang king banal a sakramentong tinggap mi, papanatilian mu kami sanang tapat king kaburian mu, king pamibie-bie mi ampon dapat mi aldo-aldo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Iting kekatang misa meyari ne, ume tamu king kapayapan, paligaya king Dios karing bie tamu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.